tu l'as en rallye? Ah bah voilà, en rallye. Mais pourquoi tu mets pas en off-road? Je sais pas, parce que j'ai pas activé le mode rallye pour la mettre en off-road. C'est parti. Et comment tu changes le slip encore? Le slip avec en haut, en bas. Are you ready? Tu vas pas rentrer dans le menu en fait. Non, non.